Tepuk tangan tuh. Masyarakat di Pedungan luar biasa. Yadiastun tuni wénten gambuh kami setia jagi nonton. Nah, niki sampun Ida Dané sareng sami macinta ngrajegang seni budaya. Tepuk tangan. Walaupun kesenian-kesenian langka makuéh di Pedungan, Ida Dané bisa melestarikan utaminyané generasi-generasi muda dija bé ngalih saé cara. Wantah di Pedungan Ida Dané sané kayun melestarikan seni lan budaya. I déwék lantas ngaturang ayah kal bareng ngrajegang seni budaya Bali, penabuh dan ngrasayang ayah. Nah, Bu, cecek. Yadiastun sing matungan ibi, yén suba anu adung, kal ngajak nglestariang seni budaya Bali, acepok, jejak jepakan. Cucu. Bedik sing ada. Bedik sing ada mresmes. Lain ngasen. Kisah raris titiang iriki kawéntenan ring Pedungan, ngiring kadi pamargan Ida Sukra Sri Aji Tangki Pati. Mugi titiang nénten kekening son-son Ida Dané. Ida suéca ring para panjak. Ida asih kalawan panjak ring pembraya. Yén ina agama yang titiang, rerehang titiang saé, iriki ring Pedungan Déwa Barata. Menjalin kerjasama yang baik antara pemerintah dan masyarakat, terwujudlah Pedungan yang asri. Luar biasa. Nggih, titiang meled pisan mirengang sapunapi ja suaran Ida Dané niki. Inggih, sangda titiang nuwun. Om Swastiastu. Ngiring di belakang punika lagut di peteng Déwa Ratu. Om Swastiastu, Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Pada Déwa Ratu saja Pedungan bumi tengah. Di kalangan misi pabing mentik gedang. Wayah. Mani-mani sampunang gedang jangin kaktus. Mahal koné kaktus mah. Yén kadi asapuniki kawéntenan Pedungan, dija ben tiang alih. Pecalang Déwa Ratu sigap luar biasa. Pengamanannya luar biasa ketat. Pragina mangkene masuk, aéng bagi ta. Oh, enggak tiang minta. Swastiastu, Pak, tiang pragina. Stop! Jar kakak, meh stop pecalang. Kaya deng tas meh, Pak. Liwat! Sedikit bicara banyak kerja. Yén sik tiang lén sedikit bicara banyak bekerja aja maling tuh. Gedé yang munyiné munyi sing takonan sing barang ilang gitu. Tapi pecalang ini sigap. Sedikit bicara banyak bekerja. Gak di muka saja sedikit bicara banyak kerja, takonan sing dadi. Swastiastu Pak, dija titiang dadi payak, dija dadi. Coba ada lakon pecalang. Kok nganggo setelan? Baju selem, kamen selem, saput poléng, udeng selem, lacur sandal pegang. Aget kulitné sing lalem bareng selem. Yén ganti kulitné bareng selem sing ketepuk apa? Ke titiang di duri Déwa Ratu kadén pecalang sigap, kanti ibu-ibu PKK iki sigap-sigap. Berpikir bener déwék, méméh Déwa Ratu Pedungan Gumi Subur kéto kendah. Abesik sing ada berag ibu PKK. Makejang bahenol-bahenol. Déwa Ratu dekat titiang di duri. Pei. Berpikir titiang. Ni lima ngapa jit, ni lima ngapa kapar, apa jit ngapa kapar gitu. Jak maciplukan ketaplak, ketaplak. Rauh ibu PKK, Swastiastu Pak, ngrereh téh napi kopi? Titiang ngrereh yéh, siapa penting bicara. Jedekang lantas kopi, téh kén wédang. Ini penyangga itu. Ini sugih bumi Pedungan itu. Oh, beli penyangga sebenarnya. Ciri-ciri bumi subur, salah satunya wanita gemuk-gemuk. Asal subur ramping-ramping. Coba orang bumi subur, kesejahteraan wanita itu diutamakan, itu bumi subur. Awinan titiang pesenang ke reraman, ya. Gus, Gus, ané puan yén ngalih jodoh, ingetang alih nak luh né magiji gingsul. Gingsul tiang orang ngalih. Tiang gingsul orang ngalih pang kéngkén ke tiang. Yé, yén gingsul di kanan artiné nak luh penyanyi. Yén gingsul di kiri artiné pengasih. Yén dadua gigi gingsul kanan dan kiri, pengasih dan penyayang, cocok anggé rabi, cocok anggé kurenan. Tetapi yén buka papat giginé gingsul tetan jemaka, celuluk. Macam-macam. Tetapi ada istri-istri perlu masih mengetahui tipikal-tipikal anak lanang-lanang. Mungkin perlu diketahui. Yén wénten anak lanang-lanang di mara matangi, terus bisa dibuktikan. Asal wénten anak lanang-lanang disiplin, ciriné uli munyi entut. Kéngkén cara munyi entut? Asal wénten nak muani munyi entut gedé. Tepat waktu. Bedik sing bang terlambat kurang banget. Yén wénten anak lanang sing nyaris tak terdengar, hati-hati istri-istri. Munyi entut, wah, orang itu. Munyi entut, pis, hati-hati. Semengan pis, tengai pis, sanja pis. Pedang lah, pis, apa sing ada, hati-hati. Kéwala yén ada lanang-lanang munyi entut seniman, ini ciri-ciri lanang-lanang, ciri-ciri dari seniman, cara munyi suling. Cocok anu kurenan. Jak sing kain pedih. Dia jangan tong nasi. Kali rasa jak bangun sing kain tengai, maciri kurang disiplin, taat kepada seniman. Pek, bahasa Indian, Dut. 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 Marapangun neka tala. Dah. Pangkang ibadah kéngkén kuda. Oh, kaki gending ke gitu ini sini. Beras, beras, beras. Ngigel apa? Ngigel ci dadi kakala. Woi, ci dadi kakala. Misi magending. Misi magending. Beli langsung besar dua bhinéda. Dua bhinéda, eh? Ada jelé, ada ngelah. Ada jelé, ada ngelah. Ada liang, ada sebet. Wan. Ada lemah, ada peteng. Oh. Ada genit. Bagas. Tuh, yang beli itu jangan gagah, eh. Beli sing beliang ci ngagas ci. Tongos ngagas ci, ci beli lik-lik ngajak ida dané ci ngagas ci. Beli nah. Ini ya, ini sih, ini gagasan. Ada. Duri malu gagas, banci malu pas banci. Gitu. Lah. Ini tuh mau milih, tuh. Ah. Yén ci genit di kalah. Hah? Gagas. Ya. Bosok di sana. Ini ke sana. Ayo. Obat kita bulan bulu kita dulu. Ya, bosok. Eh, ngapik tuh mengicil-ngicil. Maksud iya nanti ya. Ini terus ini kita apa namanya? Anak alit-alit semuanya melestarikan seni budaya. Mula saja. Jadi main beli non sing ini apa tadi itu? Terus ini kita, iya, harus ini itu banyak ampun contoh ini. Apa? Ibi di désané cicing makerah ngigel. Masih ngerti? Bébék, wék, wék, ngigel masih. Pengen ki. Ini nomor. Apa? Nomor. Sing ngelah logika, nih. Udah, beli orang sing ngelah logika. Bébék ibarat ngigel, matian gambarnya. Iya. Cuma ci sing ngelah logika. Sing ngelah logika kéngkén? Nek out cuma kejang bin janger, bin kalau bin dadi dalang. Pokokné beli ngelestariang seni budaya. Oh, jangan ngelestariang budaya tuh makejang out cuma mamah saté. Ini kono. Ya. Ngancan. Itu ini. Ngancan, ngancan. Aduh. Saya tahu umur dah. Lo masa lima angkiané. Sasur. Nah. Ci beli, payun beli gedé, né. Kéngkén, ci ngidang ngajak cucu. Aja, né. Ada, ada saja. Dia ngalih benarnya beli tulah hidup di sini. Udah, beli tulah hidup ya, Ci. Aja, né. Mau beli dulu aja nih. Ya, Bang Aso. Bang Aso. Mau beli dulu. Eh, cukup dah. Mau beli. Aduh. Aja, ya. Umur cak ada kon, Li? Ah. Ya. 15. 15. Oh. 15. Nanggun ni kudu. Nanggun sekat. Nah. Benar sih, rong lu yo mati ni cing. Aja madang di campang malun. Dan toleh tak nyoh, eh. Nggih. Kok karuan netuh tu kelulung karuan. Netuh kelulung karuan sing karuan. Selem bisa balun ulung. Sing karuan sing ulung balun. Tadi kita bisa puah ulung. Hah? Nyanyi sampai punya puah. Ada nang tepat kita ulung puah. Ya apa hubung ni semua lakonnya? Man, itu ikal ci marah apa kita cara tembuyuk semprot Baygon gitu. Tawang beli, tawang ci tembuyuk semprot Baygon berbeda kita seorang wanita. Oke ya. Iya, tembuyuk semprot Baygon. Ya, tembuyuk semprot Baygon. Ada tembuyukan. Tembuyukan. Semprot lalu. Semprot ya. Kayak. Kayak. Jang-jang. Kejang-kejang. Oh. Iya, seorang wanita. Iya, seorang wanita. Tengkayang malu. Tengkayang malu. Semprot. Ah. Jang. Kamu lah uang beli. Perbedaan itu dari. Kalau cak, cak dia. Man. Aja balikin beli. Oke. Orang minta langsung, belum mulut dia. Wah, mati, inget nih. Ini orang bikin lagi. Ai. Hah? Iya, namanya Dewa Ratu karpet merah. Itu di desa Cinggal, aduh. Cacakan pragina bahasa Inggris air terjun itu. Apa tuh? Waterfall. Si warna biru, biru, wé, wé. Isi tedung apa katih tedung. Sada bahasa halus pergi ya. Lung, no. Di rumah cak tarang beli. Oh. Tarang kerpal. Ah. Masih patuh, pundi mesti gitu. Engké. Pragina kadang jijik. Eh, udah pragina jijik. Apa maksudnya? Masih terpal ke belakang. Aduh, nah. Ya, nggak boleh, Gumbi. Cang orang beli maji. Ah. Kéké ini cang maji. Iya. Makanya, barekat jadi Dewa Ratu pang nagih ngaji pang masanggra. Pang mapik ke cidang repeh Dewa Ratu ae majin ci. Maji secidang itu. Kéké ini cang maji. Wé majian pipis sih, Ci. Apa orang itu? Majian pipis di gumi kali ngecahi, cing apa munyi ke? Wis orang beli maji di gumi. Wis paling maji di gumi. Yén cang sing pipis. Yén malu ada contoh, ya. Contohnya? Yé, ibi panak pisakan gitu. Oh. Nagih yang PR. Naik PR. Nagih yang RP. RP. Wis tagih, kalau nya yang PR. Itu jalan cing apa munyi, contoh gaé ci PR, auk sekian ke panak yén sing lapis sing maji. Lu pipis lah maji ya. Ih, maji. Oh. Lah jani cang matakon ke beli. Oke. Jani beli ngelah pipis 2 juta. Oh, lah. Jani dot dikit barang. Man. Ilih-ilih ini boy. Oh. Di dagang barang itu. Man. Dot pedang bungut dia. Oh. Pang maan beli barang. Artinya majian munyi kin pis. Oh, asal paling maji di gumi Pandawa beli. Apa kerana gitu? Apa mawinan? Cang sing lah pipis. Oh. Begitu cang kin dalung. Dot sing dalung, man. Oh. Oh. Modal sana kin cang dagang dalung. Man. Bu dagang dalung, man. Oh. Yang bedah saja cang suruh ngayah. Oh. Yang dot kin dalung, man. Bang tiang nangga. Yé, kedot teka mai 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 teka ni mak bang dalung gitu. Aduh, senyum. Wah, ya lah wis 10 juta. Yang dot kin dalung, man. Ilih-ilih bawa ketuan di samping dagang dalem nama. Bang Man, bawa dalem. Eh, becinya cat mapat paling wanén ya jadi gumi. Ada. Orang monto kan bocah orang di wanén. Men sajun. Bocah mentakon dan beli, Bang. Ah. Apa paling wanén di gumi? Dewa paling wanén di gumi. Ah. Cicing paling wanén di gumi ya. Apa? Cicing. Jodoh unduk. Iya, di jodoh unduk kita mentakon, Cing. Ah. Ini ada cicing betelap ke jeroan, ngecah di jeroan. Ngaturang guru piduka ya. Eh, muci jadi ngecah di jeroan. Muci ngaturang guru piduka, Cing. Ini wanén cicing itu. Cicing lah ini wanén. Oh, ya cara cicing apa boleh wanén di gumi? Cang, cang sing. Man? Yén orang ini cicing paling wanén, no? Hah? Usah dangin ini cang ngecah. Man? Wong asal ada cicing. Hah? Wanén, wanén, wanén. Wanén, kongkong cang. Kongkong, kongkong, kongkong. Wanén ya? Apa wanén? Man? Mau jemaah cang lagi lain ya? Iya. Lah cicing getap tuh pilih cicing getap. Orang di wanén cicing. Ya, man, cara cai apa paling wanén di gumi? Paling wanén, no? Hah? Patut paling wanén. Patut? Oh. Yang patut orang si paling wanén. Asal kau beneh kira kau hijau sing hijau. Wah. Yén kau beneh, kita membawa kebenaran ke mana-kemana aja tidak pernah. Eh, ungut Indonesia ya. Aduh. Bawa kebenaran ke mana-mana. Patut orang si paling beneh. Patut, ya. Yén beli lén, Bin. Oh. Tai paling wanén. Ati kecor. Yé. Jadi, jalan sih, Pak. Jalan. Ada tai. Ada tai. Kemudian, coba kiring. Sing sabat tai. Bah! Yén saja wanén. Ini wanén tai. Sing coba kiring, apa sing mau beli, dia mau kiring. Tai sing tai mau kiring. Oh, tai orang di wanén. Ah. Oh, ini. Ke sini, beli nyang tai. Tutup aja beli. Berani sih, sing beli tutup kau. Ngenjak, iya, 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 wanén. Beli ngenjak. Sing ngoyong mana dia? Iya, nah. Ini mulai ngelah. Ngelah, mulai gaya, jajau, nah. Aduh. Betul, beli ini. Berpikir, beli kecil. Berpikir, ya. Orang daging, cing, hitung kurang, cing. Iya. Kurang, cing, hitung. Merepat, kan, cing, ya, kurang. Ah. Di nomor sing nawang unduk, ya. Nggih. Takon lah, karena ada cang biang. Ada sebabnya, ya. Ada sebabnya. Apa mau nanya? Apa cang yang telat bangun? Uli yang terlambat bangun. Terlambat bangun. Man? Tu punya enceng bungut, eh. Enceng bungut, eh. Oh, man, kue jani polon bos yang bangun, eh. Oh. Apa cang sing lah, cang ngatur sodan ke pura desa, ke pura besar, ya. Ya, ci masih meripit tadi nak wani. Kue jani bos yang bangun. Oh. Aja ngatur apa, kalau atur bungut, kalau atur. Nah, bungut kurang sini nganyut. Yen orang nganyut. Bungut kurang kita lo bebek. Eh, si itu, sing. Man? Bugis. Apa Bugis? Bugis. Enceng, boyong itu. Ah. Tonton kerjane sing bangun ke. Hah? Ke stop, nah, boyong, boyong, boyong. Man, man. Kemudian murid bangun semangat. Udah ada kopi kan, beli malu. Oh, kopi yang menunun sih bangun. Ah, benar nih, lah, lo luwe. Oh. Lah, somah. Man. Halus kan somah, eh. Dunun ban kopi. Oh, kopi yang dunun. Terus, ketan, dan, teng, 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 ketan di samping kuping, eh. Ah. Bangun, bae. Ketan, ini apa nih? Aduh, itu yang lalu. Itu, nah, nah. Punya nyengceng, polon. Besok, nah, nah. Ya, ah. Apa gue bakal maturan? Dok penuh uyuk tuyul. Oh, iya, kalau maturan patut telah kena rahayu. Rahayu, bangsa dok penuh uyuk, yang wisio kan atur. Oh. Itu kaki sampai sekat. Banjir. Ci, bang, pis sekat. Cang, lagi pis sekat, kan, ya. Pis mimpi, Ci. Bener, Ci, ngomong pis sekat, ledek. Kurang, Ci, tak Ci, pis. Iya, cang. Cang, alai gaé. Oh. Mancang gaji 100. Oh. Itu bang cang iya 50 malu. Oh, bang. Ci 50 malu. Bang, apa 50? Ah. Oh. Betul lah, kan? Oh, gitu, jadi ada keperluan ini. Ah. Boleh review. Ah. Itu tadi cang 50 tuh. Ah, gitu. Waduh, pit saja. Iya, sakal nak lo udah ketemu sebagai insan, ya kan, nih? Wah, aku mengisan. Iya, tadi cang insan, cang kerja malu. Ah. Ada keperluan beda, ya, kan? Eh, beda. Ya, cepetan lah. Ah, ya, cepetan. Ah. Cang apa beli zakat? Apa zakat? Zakat kan, zakat. Sing mau takon, ya, kira kan. Mau beli 10.000. Bang, beli zakat, bayar zakat. Oh, zakat, cip, review. Oh, ijas tuh. Oke, tuh, jas, cuma biu, eh. Hah? Ayo, boleh, sret. Kan cuma, Karena dia rayu. Bikin. Bé nyéncéng bungutné. Ah. Sing mat nyéncéng, kerana nyéncéng, ya. Biu mata kan beli. Wah. Itu mah lemah. Ini polon boy. Ngaba biu nyak-nyak, ngaba biu, biu mata tuh. Ngaba boleh. Nah. Lek-lek biu mata kalau lol. Beda sun maturan dot ke surut biu, yang mata ini kalau bobok kata. Ngoyong, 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 ngoyong. Oke, stop. Ah, ben lagi capek ben dua kali. Hah? Ben, kita lagi, wis. Beli karpet, Cak. Oh, warung, karpet, Fred, ke warung. Oh, kan di warung? Oh, bu, beli karpet aja, kata. Hah? Ya, lu udah ke kabut, malu kena. Ada kabut, udah kena gimana karpet, ceklek, kata orang. Melipat, Cak, beli, Fred, jadi aku udah kalau jangan balas. Jahit. Jam priau, kata nada, jangan. Hujan, Ci. Ah, si hujan. Sepang cang mewah. Hah? Oh, karpet deh. 200 lacur. Kéngkén tuh. Wong cang nyekap biu di mah. Ya, gitu. Biu cang kalau masak. Yé. Akin kok biu. Biu. Rodok karpet di kantong. Ai, ngas sepon ci sing bang, ci ngaput dagang léklék di kantong. Rasa mega aja kan. Apa kadén? Aduh. Ribi biar masalah tinggal kalau beli kamar ke kepaya gitu kan. Ih, si tawang nih. Nggih. Rencana masuk PKK. Nggih, luwung. Oh. PKK kawan sih. Apa PKK? Pemberdayaan Kesejahteraan Keluarga. Keluarga. Heeh. Oh, yang PKK sih dia. Oh, iya, yang iya. Calon. Hah? PKK. PKK. P. P. Persatuan. K. Kamen. K. Kebaya. Apa PKK? Iya, Persatuan Kamen dan Kebaya. Ah. Yang sangkep PKK ngurus kebaya, lengkap. Tangkalan cang lah lemari besi aja. Pakaian PKK kan menduduk. Alah, cang ibadah cang. Lo mani-mani cek keburu kebaya serikat. Pasti cang biar ke Japura cang. Oh, gitu. Alah, cang ibadah cang. Pakaian cang atas preset, cang mata. Déwa Ratu tuh. Pang sing lama. Pang sing ulian beli kelawan sai lantas lereh wibawa uli di hutan kembang. Teman-teman saja. Ring pamargan ke Sri Aji Adipati. Cang ora luwih. Yo. Wida Prajna. Widagda. Ini sakan ayah sing pang sing kanti lerat kawibawan kuline, pang sing kanti sosot suwabawan idane. Jalan-jalan kanti pangkil.